Media takhurokno chwng tini o Tripura Chubalai Buthu tei Narayanpur Mang Roja Council oi tei chwng kaisa press meet ma phaikha. Ani loge tongo ang nije Birendra Tripura, Narang Tripura Dopha. Ani loge tongo chini borom gwnang mwchang Sachindra Tripura, President TCB, Tripura Chubalai Buthu. Hingke chini ani loge tongo Nobindra Tripura, President Santir Bazar Sub Division Committee. Chwng mainly Manipur o je idaning sara national level ebong international level o khub chorcha wng tongo. O jaga o goto 4, 4th May je bwrwi mangnwi no naked khai parade khaijakmani, chwng bono belai belai khlaiwi chwng Tripura Chubalai Buthu ebong Narayanpur Mang Roja Council chwng bono belai khlai selengkha. Bo o je Kuki ebong Meitei rok bai je dorbar nanglaimani, bo Purban North East dai bo ekta khub hamya songket. Chwng uansuknaio bo uttor purbo dai chwng sinijaknai buini dopha bai omtwi hai khlai hwnwi bo lachima songcha kok. Chwng pasapasi Rajya Sarkar, Manipurni Rajya Sarkar ebong kendroni sorkar, kendroni sorkar bono susto mote somoi moto bono podokhep khaikhai je Manipuri bai Kukini moddhe je boni je jhamela ang chwng kha khe bo paikha. Kintu borok bono somoi moto bono khailiya ebong obtwi hai obostani, obtwi hai obostao je Manipuri rok jebabe Kukini upor ottachar khaikha, chwng jara bukung bara chini jatiyo level lachima songcha khlaikha, bo khubui ninda khaijaknai jak. Ebong Rajya Sarkar prai 75 din hai wng tongkha, bono kuno kam khailiya. Bo Rajya Sarkarni, bini Rajya Sarkar bertho wngkha, pasapasi Kendra Sarkar bo bertho hisabe bo promanito wngkha. Chwng kha kaio Rajya Sarkar ebong Kendra Sarkar ubui bono taratari susto mote bono kaham khai tei waisa santi sthapon khainani bo chwng koio. Karon Manipur chini Tripura bai khub kase, otoeb oroni nobar ba oroni je bataboron chini Tripura rajyo bo phai sokphai mano. Ani bagwi chwng jara Tripura rajyoni bororok chwng bo khub sotorko wngna nangnai, jate nijerar moddhe bo chwng o beparno kaham waki bohal ma tongnai. Bo chini wngo ebong chwng sorkar ebong rajyo sorkar, kendro sorkarno asa khai bono taratari sura khlaina wngthung. Second point wngkha de Soikot Talapatra, ekjon sangbadik, 18 tarik July o bo kaisa je press bibriti rwmani, WhatsApp twi bo belai sinima songcha. Ang Soikot Talapatroni somonde bo je bhasha use khaikha, je oruchi somponno ba bhasha use khaikha, ang bo obotwi hai oruchi purno kok sanani ang muchungjakya, bo chini ruchio bada kwlaio. Karon Soikot Talapatra je hai borok, bo kok sanani rwngya, bo ado journalist de pore phai, pore phai ani sondeho tongo, mass media somonde je course tongo, bo porijakya na, ebong bini o kok samani mote bini paribarik je tongmani, tongthani chathani borok je bhasha use khai, nichoi oroni hoite paribarik hoite borok swrwngkha, nukha, bini protipholon bini oro. Ebong tai kaisa kok, ei je Soikot Talapatra, bo bwtwi hai o Bamfront amolo je kok bo saka talk show rogo, bini kok to buino bo sak se nangya. Ang kaisa muito mamani tongo. tini tabukni bortoman montri Susanto Chowdhury no bo proshno kaisa khai, nwng Manik De no man of match mano? Nwng paiya tangni oro tamo bwtwi khai? Hingkai Susanto Chowdhury bo ta bo utti neta, bo sao ang chesta khainai, ang bono mechen de mano. Mechen je manya o kok thik ya, mechen pha manani sombhabona tong, bo kok sao. Tar mane bini kok jotono se bo underestimate khai, bini proman. Ebong bini koklam samani bagwi, bini bochon bongi ebong body language ni bagwi bo tini Tripura rajyo tong manya. Ha kwmajak, nok kwmajak, takhuk bukhuk bai kwmajak. Bo boro tong West Bengal ni kaisa gola chipa jaga o thang bosobas khaiwi oro no hoite se kok kotor kotor sao. Bini kuno prokasyo West Bengal Kolkata sorbo guri manya, o chipa bwswng tongwi press meet khai. Bo belai nindoniyo, tar mane bono naisa ang kha khano, je borok nok kwmajak, bini bwsa kwmajak, takhuk bukhuk kwmajak, o Kolkata ni, o West Bengal ni kaisa chikon jaga chipa bwswng habwi bo protibad khai. Bo bini, bono nusa ang bono sohanubhuti khainani. Bono ang wanajak. Ote bo hai bororokni bono oruchipurno kok bai bono ang protibad khaina naiya, uttor rwna naiya. Ditiyo kok, je sob brihot buddhijibi Bangali somaj ebong sambadik rok jara buddhijibi, susto mostiske jara sambadikota khainai, borok hai oi je Soikot Talapatra je babe kok saka, borokni torof theke bo ang asa khaimani, borok bo bono protibad khaite dorkar hinwi. Karon je buddhijibi je Bangali somaj, sushil somaj, borok bo bono kuno saya. Ebong bono borok satai tongmani, ang kha khaio, Bangali ni moddhe jara sushil somaj tongnai rok, buddhijibi tongnai rok, o Soikot Talapatra ni oruchi sompurno bochon bongi, bini je bhab bongi, bono tibro ninda khaitai ebong bono upojukto sasti rwnani borok chinta dhara nathok. Karon bo hai borok bai bo chaya. Takaisa kok oro satai kwlaio je Monisha bo sambadik bo protibad khaika Maharaj ni kok satani je kok samani chaya. Ang bono sadhubad janao, ei karone bo kintu protibad khaika thik no, kintu kothao osonglogno kotha barta saya, kuno oniyom ba oshlis bhasha use khaiya, bo bini kokno susto mote saka. Protibad wngnai obossoi, je kono somoy raja bamdo, proja bamdo, prodhan montri bamdo, protibad khai mano. Ang buddhijibi, ekjon sangbadik wngwi ang sundor bhasha jeta Lok Sabha kok saklai, nini oganotantrik kok hwnkhe loge loge bono bad rijak. Emonki chini Sudip Rai Barman o songlogno kok samani bagwi Bidhan Sabha ni tei kari rijak. Obtwi hai Talapatra je obtwi hai khe kok saka, bono ang oroni Subol De hai sangbadik ebong bo press club ni ekjon sobhapoti, borok tongtwi twi omtwi hai kok samanno bo belai ang selengo ebong oroni press club rok bo bono susto mote naina wngthok. Ebong Maharaj je kok saka, Maharaj je kok saka je bo rajniti tini tumi yaka, bo to, bo Maharaj nijeno saka, ang rajniti yakaya, ang chairman se yakao. Hoito bo kok samani hoito kisuta arrogancy tongkhna, kintu bini protibad khainani jeta susto mote khaikha chini Monisha sangbadik. Kintu Soikot Talapatra bini dari kase bo kwrwi, bo to bini kok hamya, tar mane bini paribarik je bongso tongmani, boni culture, sistachar sombonde borok siya, nogo bwtwi khe osistar, osogno, oslis bhasha bo bebohar khai tongo hinwi bo nijeno promanito khlaikha. Asol tai kaisa kok wngkha khubui bobo lachima singchani kok, Bilonia Paikhola dei chini takhukjwk bwrwi Purnima Tripura, bo bwsai bai 20 tarigo bujakha. Bini tamo karon, bini tamo karon, karon wngkha de bo bwrwi bwsa mankha, bini dus wngkha no. Bwrwi bwsa je mamani, bo to bwrwini dus ya, dus ya. Actually bo scientific way te naikhai bo chwlani dus se, chwlani se main oro. Bo bwrwino dus khlaio, bwrwi bwsa manne. Kintu as per scientist, bo chwlani se dus. Hingke chwng oro jaga sana nai bono ake khaui, Bui som phumani bo omanobik. Chwng Tripura sorkarni oro swarashtra montri ni oro chwng upojukto babe bono sasti rwnani bagwi bwsaino ebong bini jara bono sohojogita khainai, o bono buthani tokthani jara khainai bono susto khaithok ebong bono sorkari babe kaisa swk bono chikon mikon bhabe kaisa chakri rwnani wngthok chwng naio, karon bini jibon, baki jibon bo baki katenai bono. Bini bwsabo tongo, bwsa bwrwi mangnwi, otoi sorkarni torof hoite ekta bono chakri rwkhai chwng belai khai kha tongthoknai chwng Chubalai Buthu ebong Narayanpur Mongol Bazar Council chwng bono kha chongo. Ebong chwng tai bisi kok saliya, chwng osono chwng sorkarni oro Purnimani susto bichar naio ebong bono susto mote kisa bache thangnani bagwi bono chakri kaisa rwkhai belai kaham. Khulumbai kha joto. Kiching rokno kuwage chini somaj dophani bichar bebosthani jotoni okora chini nana mangnang Birendra Tripura kok sakha, mane sakha. Ang bo ei bepar dui ekta kok sanai, bishes khe Manipur state o je ghotona wngmani khub lachima sincha je somajor moddhe, manob jatir moddhe jodi bwrwi rok kwrwi hinkhe srishti se mane bondo. Oi jaigar moddhe Manipur state o je birok rokno je bo mane bibostro khaiye hemroka, bukha ba bibhinno bhabe ottachar khaimani, oboni chwng mane ninda janainani chini dara kok se kwrwi. Khub lachima sisa. Ei bishoytano kendriyo sorkar ba o jagani Manipurni rajyo sorkar bono gam khai naithai dorkar. Actually, ibo tamani bagwi ghotona ong je sorkar je somodristite bo je kono jati rokno naiyani bagwi ei ghotona ong. Ibo chwng chini Tripura Chubalai Buthu Narayanpur Mongol Bazar Council theke chwng tibro protibad khaio, bongni bagwi jate subichar bo mangnai tei. Ar ei jaga chwng tini Tripura Chubalai Buthu Narayanpur Mongol Bazar Council chwng iro kok saka, ibo bai ses kok ya. Chini sara Bharatborshor moddhe je chwng prai 13 koti tei chini bukung bara rok tongo, jotto ibono ekta protibad khaite dorkar, awaj srishti dorkar, meeting michil khaite dorkar. Pasapasi chini Tripura rajyo je 19ta je chwng jonojati tongmani, chwng bono Agartala sohor jemon jaga rogo joto phai miliye chwng bono protibad sobha khaite dorkar, protibad khaite dorkar. Oboni bagwi chini je 19ta jonojati je dopha tongnai hoda okra rokno ang nongni madhyome koyo, chwng jate jogajog khai bino chwng ekta protibad michil khaite dorkar bongni nyay bicharni bagwi. Arekta chini je Tripura rajyogo tabok je drugs lagwi nesa drobyo oboni birudde chini bortoman sorkar bo obono gam khai podokhep lathai dorkar hai ang mone khaio. Karon chini je Tiprasa basarok 100 joner moddhe chini 70 jon charairok birok phongthu, chara phongthu, bo nesa grosto, bongni bhobishyot ekebare ondhokar. Obono sothik poto bongno twinani bagwi je drugs phalnai, je bithi phalnai, obono sorkar taratari gam khai arrest khai bono bondo khaikhe hinkhe gam wngnai, ibono ang nongni madhyome tini ei jagao saklaikha. Oboni pasapasi arekta bishoy khlai, ei je ibo related, ei je Manipur hindi, Assam hindi jotoguli je ghotona wngwi tongo, chini Tripura rajyo bo are ekta illegal migration ba oboidhobhabe onuprobesh je tabuk choli tongmani, bibhinno kaidai je choli tongmani, obono chini bortoman sorkar, je chini rajyoni sorkar obono gam khai nai khai khlai, obo khubui dorkar gam khai nainani bagwi. Karon dine dine jebhabe jonosongkha briddhi wngkha, chini Tripura rajyoni simana bwswk matro 10,494 ba 47 borgo kilometer. Obo to plastic ya bile, plastic ya bile sokale je tongnai. To sei bebosthano kintu ta porjonto kono er age sorkar bo hindi, ta bortoman sorkar bo hindi, ibono bo subebostha naiya. Nongni madhyome chwng iro saklaikha, obo jate bara gam khai prochar wngna tei o bishoyta duita bishoy migration ni onuprobesh rokni ebong pasapasi ei je drug ni bepar, isono sagwi jotono hambai. Ani bumung khlai Suchindra Tripura, Tripura Chubalai Buthuni President.